Ubwansu bw'omugusi. No matenga obosimeki bwa Amagomba ngosime kwa bole email ro bali ausi na ndeli tukolia lero na koletire guikatinde rate eyeri email scheme ase twataliro mulemi bweli tukolia lero anyala ko bagago to semia na gutumanya mange igoro yo bosimeki bwechi cabbage gose Amagomba na nche nkoletera omorobelio bweli tukolia lero buna botambe nkoro kwa Mildred Momanyi ime omorobelio bwobole minobonda asto gochi gosangana kwemanya chi cabbage na inde igoro yo bosimeki bwekerero kabame na nche tusange goikomo chakano na inde goikomo alio elinde twemanyi igoro yo gosimeka ligomba omagane ntubweli tukolia lero andake tutaragendera tambe tutaite uramanyi mwancho morire bwegete seri yeto omotebi ayeningo na ndega iga anene mono ngaitore mbuya mono nchen Simon Pichanga endo mocho koronya gwansa atole tindireti antindireti andake Simeon ndi gwachagite oboremi bwo simeka Amagomba chinyini chichikoro kwa Amagomba ajisimekira se myaka ebere nchibwate mechando ya lakini na chiremereire na chingendera gusimeka ego andake konyoro utarachaka gusimeka chikabeji echi goseli gomba nkiana nkikuare gokora utarachaka oboremi obuiga inche narenge driver ko nale ko ndi chigari kurukisi ko chi Nairobi bono ngaikera se nganyora na rosire ngaligie gento kelingo kora nganyora no oboremi arachaka kole manzimeke ebituma bisalika bono bune bibirega nganyora gento ndasimeke kere buyake nelibo mabumba bunarega eba kora twerera tumanyenga ekero guchaka gusimeka ligomba umatekere gente ekero guchaka andake oranyoro mugondo yigore ngegeti na kigwachagite kusimeka bas ekero guchaka gusimeka gusekero na chagete no kole mugondo mugondo yore meka bisobe tutwara obuchabu no obuchabu nyeni nchitagete obuchabu senge ncho obuchabu bwo guita chinyeni nchiriko ba ne chinguru osenjiriko ba health no korosio mugondobe karo kwa rosiri obeire kwa mana kubeka chinyeni echo kogora seedlings wachibeke nursery karo wabegire nursery chiaba like 3-4 weeks konyora chiabeire neli no andata ko prepare mugondo kwa mana ku transfer korwalia ono wachibeka so kwa prepare ewa aso go prepare ko mugondo go so kwaliga nyo mugondo na kiega niri o mugondo yorokane omatekero go simeka tatabo mugondo bo konywaliga ni bo simeke chae to kubeka na mugondo bo go simeke sukuma kora twerera ndake na kiriro bali arite kiriro sigwangana liro bakero kwaro riremere litabuwa chawe litabuwa weeds mugondo yobeire weeds mono na chioko make sure nga weeds inchiyo omugondo ba clean omorabu weeds kwa mana go simeka ekero kunganya ekero ere gali nursery routine management gose igali ekerere nursery oborendi bwororo na kibore borobwo nande kiga ne iri gali ase nursery goika anye mbura kire nyinge goiko chitubere lakini ekere mburete yo nabo korusie gento kelio tubete egero omugaso wake ekemerie ekyo getwale chinguru lakini ekere mbulere nyinge goiko bitu ochitubere egere mbule gocisali ono akarobegete nasiri dichigo soka ogochitubera chianyoro omugaso onye mburate iyo okorusie gento kelio tubete egere chikine chibwate chinguru ekero gochi go transfer nalio konyoro gosimeka seedling ebwate chinguru eba negento ngerto korokanga mulching gosokolete ubyo bekalie senasali anda kayengo akolete gento bunekyo aliyengo beka lakini mono nabonda abetimbeka ikikera gerembe kene liye bintu mbisali lakini na karonta begeti ko se karombe gete to bauti teliko banene eko rastire karo chiko soka chinyoro mugato buya
egento togotubera egento keri buna anchamo ekingotubera ebinto mbisari buna chinyoni chingoko bichuchu ebi mbisarie seedlings chiri gekora chiro chichiko chikore lakini onye binto imbiri goikang'e na gekora nje karongo beke nasari engo bekare ase binto ibitari goika tingotuba egento ekio naende kero gokoro otube onye omugaso koro omonge abokubeka obunyansi bori egere asaria abanyiu obunyiu bori obo maintain igari egere ebinto bisoro lakini onye mbura kere gosogo gusiarra amache nabo gote alia se nasari ana kya una kwara bekire nasari asige bakemya kebere amarwaire narorora akonyorera alia se nasari yes alia se nasari nabo konyora ya chakire ekoraba cabbage ekoraba tatenta manyo the exact oboruire singenje obokendu konyora rito ya chakire gususana rioka kera alia se nasari bono nguchi siarere rioka ga alia se nasari egere chiaruo chitabwati boruwaire na insects nchiro chigo chiachiria na jiro jama riogo ndro ogosiarera yaita insects chiri nobokendu obonge na baro bwo bogochita ne riogo ndrororo riogoita riokogera obokendu bori mboyeita ekara chigenda tokobagaria se nasari gwatebira maruire na araguchiria ken andake nande nkoroka na chiri bunango emeta itoborendi boisaine ana kigoso gwabekiro mora kero chiri amacharo naga ne iria cabbage chigose nandi nege kakengana na kiora ironyo gosiara amachi kuchiria se nasari amachi abange bono arogo ikochibe ali go ikosiarera amachi amachi bono goikanya amachi te yo pigo ikandigi omonda arusiro oche achisiarere onye amachi te onye mbura te completely omondo ngorigi agende roche asombe nchisiarera ali kozi chiboru amachi korunsa ali nchigo kina chirenguru goika ndigi amachi chikine koruwese nasari chire nande galia se nasari oge ntongere neba gokubolinga spacing yani kurwa se cabbage buchia se ende kwera se nasari obo galebu ayena kibubwa ntekoba ase nasari umate seeds borio baroba koboke oiko strain yo make sure mbuli ko ba momono ogo tema kuchi space ase nasari egere ogo kina se nasari chingibwate chinguru na kigeko gere chikwa mabuya ase ground lakini chimigane mono ebokwa mabota bwa tinguru kebocha mugondo tekwama ya strain kwama lakini ririe rueta alikere ne chinguru osikoli bono buna chinyini njira akora no mutienyi nzaiga lakini ritua chiruseti alia chibwata chinguru chigaja mugondo chikagendera kwama rioka alia se nasari obinto mbere biganirie ogokora kira rituko kubokuira na kubogokia kera gikakie chiwiki satonyayo no mutinyo mugima alake binyambiko amabiri galia se nasari na kiyogo chikwakora kera gwatabire na are bire bikebike goikote no kubeka alia se nasari goiko make sure every day ukona kurusiore obuchafu egero buchafu bokwama bwango kubwa cabbage yeiga bono goikekera rituko unako check obuchafu nga bwachirororo amache naro kwayo ko make sure ngono koyasiarerure kera rituko egere etuware chinguru kurugali egente kebe mona ase nasari ali no buchafu nabo ko make sure ngono kurusiore kera rituko ikine etabwati obuchafu nande kende ora guguchi gwakora alia se nasari ora take gotebingiriki ase nasari no gutataka ebinto bigenda obuna chingoko omugaso ukorenda omugaso nyo omugaso tori gocha kwarusirie egento keri otubetekere emburere nyinge ikine kibinto bya maana ase nasari onyo omugaso korororo chitige omugaso ochiake na amache maragoba nari ngosiarera nari manya tegere mambe rigiboke omugaso nobo omonge kwanyora ngwasiarerete maragoba omugaso chita chibwate amache ari gwasiarera nande maragoba gwasiarera abunekero omugaso embureta iyo nari ogosiarera amache bono chiabeire cheisanire chikurusi gwagali chiretwa ase omugondo no mugondo yongwa ntetinga nonyo prepare ase okulima nonyo limetoga yokapa bono ganyete chikabeje charule nasari ana gikora ntebia nga mugondo gaigana kyugo chirusi ali gwachireta igogo chimukinga kwago sena kyukora twerera ngona kimugondo go chireta kwanya gosimeka ndio sena mugondo na aronkwa ko no bita mugondo twerera ngo mugondo ekero kwaro siri obeire kwame kwarendire nga buchabu mboyi bono kwabeire ta ngangore kore cabbage
Injengwa kamago buri abantu bakebikamago ubware at least a meter egere cabbage kine egora nguchire kono bakebikamago a meter na mana kururende na rie crate no neke kimegati na asimura buya gusimura kwa make gusimura na maraba na ndaga cabbage kali week ngara twara nguru ugo montasi muri karendete mona singe chuka gukabuna igo ga kure bono goika ugasimura ubwate kabisa na maraba ugasimura ubekere buya ase crate korona bekere crate yechura na leta baka mugondo na bandu maendelete gwake bikamago no kubeka akamasa akamo kogenda no buoyo abekera no buoyo kwa bekera buoyo lende kwatuba kwa bya maraba makeiga kwa make sure kabwatire ewa anda ke ayembo mboyo kyogo tumeke senge nchuma eto Oboremi obwekerera abantu bangire kuiranira moyo yechiombe yechingoko yechimboli anda ka yekera wasimete mboyo ki watumigete nandi naseki gwachorete obuyo nche na atumiyete obuyo bwechiombe kana ngasangelio obuyo bwechiombe ngachanga tumeke obuyo obwo enanyore to obuyo obwo bondo togotumia bwasaliriri liraba lyabeire week nakegoro omonto ogosimeka limo waratiga asaraba lakini no tiga stiri obuyo bolibo no bulenza kungorakira bororo lakini obuyo bwechiombe borobu eboro obuyo obuya esengenjo nande bogokinie ekemeri kebwate chinguru obo bweduka ngo affect bore liraba mbuli korwo obwango nande obwechiombe ebogotobia lakini abuna kerobororo nande ndiribora bose ko bamboyo nabo ngutumia obweduka DAP ngoreta nabo ngutumia lakini abuna kero obwechiombe butayo lakini ngotemande narali obwechiombe naacha nabo bekere nanyora nabo boro obuya nande mbuli expensive mono nabo konyora muntu ndabo tukutete kuchiabu namoebereri onga amwa shilingi 50 onga ikango chikogora obwoyo yaro bwakine bwachira tambe sana karo obwoyo bwaka 50 grams 50 kg wale kugorura like 2500 wone bokine de marakabere almost 6000 bono obo bore rice nande boro obuya ase okobeka totebe ndie pio kobeka boli bweduka aba gusiba itabange mbale batamaiti bino kobeka omonto na barabuchiga abeka sige tukorekemo anda kenkiora tebinga ase cabbage akabuyo kangana na ki otakere kobeka kerege tukura akabuyo agake like enusu yoko enusu omonto na rura twari liboko linene lakini enusu yoko akaboko ewa kora bwatiraga turagenda somoti mukakeigo kutokwira nantoirane ogendera gutwerera amange buna igoro yobusimike obwechi cabbage boganeri omwancho murigeria nkagerete no genderete gusanga amana intuli tukoria rero story no Oboremi osimegete cabbage asa kunyara kubaga gutwerera kurwe oborendi bwe nasari mpaka chiacha mugondo na nene mono bono chiaruga iga chiachi guchiagwecheraga abu ase chiro oseba kanyumba mwawe ndiri kwanyara kubaga gukuri yanda gusanga amana intu totumire SMS kwetera ase nambe yera ase screen yawo gabu nabo igo nabo gotobwatia ase mitandao yaitu ya Facebook buna Ndizi TV News nabo igo YouTube nabo gotonyora buna Ndizi TV News na Twitter nabo gotonyora @Ndizi TV News tobasokoska ngoira na tuli omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ryubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe enyagitari ya Oasis Specialist Hospital Kisii nigekorwa obukoreri gochia asaba Kenya ao anene mono asorogongo rwa Western Kenya nechi county cha Narok, Kericho, Bomet, Kisumu na boigo chinsemogete asumu bagabwense ya Tanzania na Kenya. Enyagitari eyo nigebwate chinsemo ao buna Doctors Plaza, Care Centers na Family Medicine Centers egatiye chinde chenyinge ekero waikiraroro nigo kunyoro bokoreri bwokorengwa iliyokumanya na kirualite X-ray, CT scan,
ICU na HDU. Mbabwate ensemo y'okurigeria emechando ya maino, MCH, dialysis, cancer care, aseba gukorera chemotherapy na hormonotherapy. Mbabwate enyumba y'okobara gose theater, eduka y'okonia mariogo, ejune manyikanite buni pharmacy, na boigo na aseba kurwaria, n'abantu bwatu muchando bwobongo, gose mental health. Nigo bakurwa obukoreri bw'ebirenko by'igoro biria bya ISO nkwanchira bale obwakanira kwa insurance kurwa ase NHIF Jubilee amoni insurance chinde chinyinge naboko batarera ime y'omuchukisi ase bara ya Hospital Road angene skuru y'okwegerya obubwenya ya KMTC gosoba keresime ase namba enoti sano na ibere eyemo marakabere inyayemo enoti sano isato enoti gose enoti isano na ibere isano na isato isano nemo eyemo isano na ibere isano kianda marakabere ibere. Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na koonye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubo moito chi track suit chi pajama chokoralira imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi chisukuru ao naboigo nkokora bali embroidery korosya bali chisweta naboigo kobeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosumwa kiresimi route ase namba enoti sano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asokonyora chi uniforms chozi nebintu byogukorera chigosori. Ndizi TV obwansu bwomugusi omwancho murigeria nande twarure asomotimoko nande tutaite twandira gusangano yo minto Simeon anyara ko bagagotwerera asobwagare nande igoro yo bosimike obwe cabbage anene mono bono ekero yekire mugondo tetora tugusanga monere genda gutubwatia ase mitandao ya Facebook Ndizi TV News na bagana bagotonyara gwetera se nambe yere ase screen ya ogabu ele onyara ko bagogusanga amona intu riboli ya ondi ancheranire maigai ese getaseni getu kya Ndizi TV oyo minto Simeon ngwatwere serete muna bono kwa rusirichi cabbage kurwalia sena sali bono wachikire mugondo gaiga ana gora twerere sengencho mate go chenchia neba nayo chenchi climate yake mo gocha sekende ngobera egasi yake kukenara wona rwachire traselira beli kora twere serangu ali sechire se nasiri ekero gochirusi ona kinate beranga gochirusi chire na maraba to gokarusi goka kamoyo okale gochirusi chire na maraba egera maraba ali achikoye konya ekero yikire mugondo gaiga techi gokuminga ngai yacha bona marabali na rako yakonya no roots chiae chiko etania marabali ono chichiko bwata marabali neria karoko yareta negendrete gukina keregendete gukina ya very strong ono tebwati shida tebwati stress yende lakini okarusi bira maraba okareto ukabeka sa marabaya chances are gakwe lakini okarusi na marabaya nonye mutonde bwenzi uzokoyo sumura ogosumura na marabali amanyene wacha kwayo simeka dirio ndrete kuno gukina roots chia bwatira marabaya omana ko strong ekaro kwa yikiri mugondo gaiga no ere the first like 2-3 weeks mugondo ga no na amarwire bono nali akochaka koye chaka na mapema kiagera umugondo bono mone nali chiale ngamo bono kwere dirasere yemo yoka bona no kulinda amarwire no nyene ize konyarekana riri the first 2-3 weeks nage ko reta kiriri ko Jerusi ali na sirio ko reta benge mbranero embure betebo yori go ikenjere rigigu uko yesiarera amache tego ebe ngakiyo murakera bono kurigenjere yo gusiarera amache njengo time na manyanga embura yature yatu yajinze na mana goja na chibeka kegero beke kare embure tayo
nebe gasi chinyeni chikocha korunze gaiga na marwaire nalibono ko yarenda matuka ali matangani each week like 3 weeks uno kwa ebeka ekobetereri osiarere amariogo na amariogo mono tugoje twazarere na amariogo y'obukindu na amariogo ya insects ne banchira turarura yara chakire kurwara koikoye siarere sengencho insects insurance iga no bukindu twateba ko yebeka kere mburere koiko bukindu bobe koikoye siarere eriogo y'obukindu tutara sko guchimo tutumanye nga marwaire aya na kyo kunya control na kyo guchkwanya manyanga bomboro ireki eyen type ki cabbage ya yosmegeti cabbage ere type chinyinge usali bombe ere type chinyinge inje njore teje asengenje erende mereri eye nona marwaire ayu twatabaga nacha ngotemere kore mereria nande kero yabeire riri yabeire bonete keire twegwe eye teriko salika bwangu echinde nchiro ribuna yaba yateka egwateka mugondo busaigo ndiro ranyore chiro teyo ojandegete kuriya soko chikoni ya salikire mugondo eye nabekora mere like a month era mere dio kuno kuriya soko chikoni bone eye koro ku Gloria F1 nchiro echinde nere koro ku Copenhagen nero ningiya although ero bone karori ye isire koba ego salika bwangu mugondo etakere ribuna ya chikoba kwa rusiri kwa ebe market te yebe teyo okoye rusi mugondo bone ye koro ku Gloria F1 iga sore ko gotaka gotebyo murigere ri siko gari ekiora mu advisors meke Gloria atigane na chiabo winner F1 chiabo Copen echo atigane na chirocho kera nchire type ange 8 chichi cabbage bono nkiora mu advice ere atake gusimeka omuremi otagete gusimeka mabomba aya tigasimeke Gloria F1 esengenjo number 1 erende mereri no na marwaire na bocha teri raisi mo no boko boyebwa nande kero ya amire lirio kono koligie chiro teri go saleka bwangu although not expensive tani echichinde ekiga ko rare expensive na sengenjo ya turbitie yunga nende mereri wono goikobwe monte bekerani simekeyo njena ara simekete yendega egasalika ngarusia kabesa ka kororo bonta ande bono simeka Gloria ngasimeka lende kabisi Gloria buno nyesimegete iga korenga no bumanyi bwa uko simeke cabbage semya kebere emetie nyere nga iga ekoira yama yakoba eye metie nyetatu emetie nyetatu wature nande kwarengereri gento kyao ogosimeka nakigeko gerere ngiya nakigeko gerere ngiye metie nyetatu bindo biro gosimeka kwaganyo mwako mogiba metie nyetatu gwachire chiro wairu chibesa nande kwarengereri gosimeka nyagotete ewa korenga no borendi bori bono gwachagite kunyiri guchirindaga iga mangana ya marwaire amangana yokonye kore ebende mererie na rerira beri bono koratwere serango oborendi obobono koruga iga buna kwanyerete mugondo mpaka ikirenga kiyangere korosia rigomba riri bono riangere korokana kabisa borendi bono buna njenaje begetega iga na siarire eliogo marakabere eliogo litangani ne eliogo ita insects ne linde ne eliogo kendwa sengenjo bone igembura ne nyinge na mbolea safi ne yakonye twale chinguru enolenga chikoba agasinini nanda sengenjo bone mburero njitindi gosiarera mache yare ko bambura teyo angana abantu ndigeti bagosomba ne ibuyu nsiarere egere chigotwara chinguru obu egendagana na weeds obikanteme te nolerua oikera bonega ya burugiru kabere nande terakora mutinyi naende nabera burugurimo egero riye guchikwama tonyora kebwate weeds chinyinge egaiga egero chinyene chikurwana na weeds yekoira chingurunge na roya irange bono chiabagana lakini rieta bwati weeds bone kwa mayoka ewa bono wiko monto orende weeds nchibo tumate weeds na kiturayero keke gusi ekenyambi igazine kenyambi kusobo chafu bwa mugondo omondo golendo obo chafu mbuita chinyeni sengenjo ne chiutakete ewa bono kwa nchiri chiri mugondo gaiga ngo nyachire koro kya esaini ya marwaire nande kora twera sanga kyo koro manyenga obo no burwaire osanda kene yangire koro siri gomba na kyo koro kwa mekera se skuma onyoro gosineri tori yangire kulinga nabo kumanya keneke monyo ya soire gatiga iga anda kese cabbage ronko manyoli bintu bunebyo cabbage ere rice kumanya buna bono bukendo lideri go chaka kususana
kero liachakire gususana abuna amanyire ng'a obono obokendu yarwarire ekero makonde naragocha narajeroma ekero ajeromire naro obvious nabe gochaka gususana naende oye kunenga nabo oligi nabo konyora asa makonde are abuno okorigia amariogo lakini bono nche tindi koganya pakando le saini ye nje buna naye beka mogondo ngo yande 2-3 weeks was 2 weeks naye siarera naye period gete naye siar egere insect chiri tarachi gocha na chita no buru obokendu ekere mburere obokendu na borobo na make sure na aborendere nchitwaro obokendu obu egere nchichi gotwara chinguru bono je tindi koganya bakandoro marwaire lakini borwere barona obo gocha ndire borache naro nabo amongoye bekererio bono anda kenkiora kwanire igoro ye climate omate kerase una tori nawe tori gusito rasamo asena libere igoro asana rasobo kendu bolense bole igoro yani bono bukorenga naga igatindereti olive climate kyagaiga no gusimeke cabbage na kiora kwanire ai climate ne kija nkeri bobe asena ara roko nyora liberera liri nyinge kuseliberera lyoka kusobo kendu boka ali berere favorable aso muntu otaite kusimeka chinyeni echi dokoro kama bomba kalimo gasomono bokendu mbuyo bonge ere gatigati nembura na yarongo tuwere embura na begutu neche negenda fora matuko getabira atatu embura na begocha yayi ige climate kira nekiya asenare na ndora anyore climate totebe kale useno mugaso bueka alimo maybe ojo rada gusumeka bwe so mugaso koikale ende na amache egere liberi nyu egere chinyeni echichiro nsaiga bono eshina nene na macha lakini climate yake nekiya aso muntu rataka gusimeka chinyeni echi kolenda chikabeche chimugondo gaiganeta ite oburendi voice-ine anene monekero changire kubeka bono ligomba liri andake aina kyogo chikwanyara oburendi andake buo boibi gose bwe bintu biri bikoli gose ne chiombe chirani gose bintu birache biri na kiyo kunyarana nabyo abono goikangite kekogera gosimeke ebinto igo kabike bibe binge omonto gwatumire chibesa kobeke nasiri obuoyo omonto okoremaga nabo okonyora omonto gwatumire chibesa chinyinge igo naenda bono goikorende binto buna chimbori chiombe na omonto oboibi moibi ere tokumutangara bagochario karaire lakini rende ere ogosabanya sa murenda amwetiare lakini ebinto ibinde ngo make sure nagitire mbori techama ngombe techa egere chibe egere na nje karongo cha kuchira ali nyora na iranirie egento keri natumie to kuchibeka wekira bono igase buno simegete cabbage endo chingane nyinge akorokana no nyara gotabinga ne meterenga gosene bitukura birenga chikabechi meterengo begete mugondo gaiga echi nabo chirange 3500 emete 3500 na beda itani abusala itil akira approximately 3500 nande kora tebia ndake gose mangana pest ebinto mbire bikorokana mune buna chi half-feeds ebine bimonyo ebinto binde kwanyora gose ni slag umate chikabe ngutwara chire buna binto buna makuruminyo tora tebe na kyogo chikwanya control kurugorota nyakoberororo olinda chigo saliri chingeni echi kera muna bono nindo chekabe che mogali korokana ngane ya twara muchando gatwara mangana ye birumi kora twara ngunga na kyoko nyora marioga ya naenda kyoko yekunyarikana kwa nyidenda amarioga yangu tokare ase agrofet lakini ata beranje litanga ni bunango chikia tindiko ganya chirware muna nachikiga nguchiama tukabera ntatu nachisiarire lio egere amakunda ya buna kwa yateba insect yechi nchichago kuri chinyeni echi insect ere kero ya rumire totebe ne stem igo ya koregenteke na ndo tiki insect nabo je gotambukira gochia ikabe chene buna na ikimugondo like a week or two nasiarire liogo egere nchiko ita insect chiri na makunda aya aba na mange nduriko nyanyara lakini na boko nyara liogo liri liayaitire amalioga yangu tokare se agrofet buna bone liogo lia makonde elikoro ku diazone elia makonde elia karona asiarire tindiko kanya makonda aje mana gosiara karona alisiarire na boko nyoranga makonde tai buna bono ga use kuligereri echichira twara makonde ne chinke senge jona asiarite dirie karo chiri chinke lakini arocha kutikanga chikine ona makonda ale gonsinya
maintain yewa nande kurabwatiraga turagenda somutimo kakego tukwira nesemo ya gatatu nasi tuguchikwanira igoro yo marketing nka yugo chikoira chikabechi iki kurabwatiraga omwanche omurigeria no ndirate gusanga amona intu imeyo moroberi Oboremi nobonda asali tukoria tolo mugondo bwe chikabeji gose ligomba asto gusanga mange igoro yo bosime kibwae na nene mono ngigega neri korende cabbage elindelio omanya konyorra bunare nene igabwa sechiro genda kuba mona intu wetera se mitandao yetu ya Facebook buna Ndizi TV News na nabagotonyora YouTube Ndizi TV News na boigo Twitter nabagotonyora @Ndizi TV News boigo to base kweba gotomera SMS wetera namba yera se screen yawo gabu inyora liboli ya ondi anchira ne magaye getasendi yetu kya Ndizi TV to base go skati gatara ndo mutu mukakego ngoira na tole Ndizi TV Obwansu bwomugusi Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbobwate sanitary wares echuchire chibakuri chichicho chisink nebinde binge mbobwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate keyboard buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Mora kaki nki como kungoja kokora nataka ndo wataka kokora tomonya gitari yani ere binte bimbiro tomonya gitari na kayo manyete ndi moti kiyo manyete yani nkono kumanya ngabana bachika kiri chaitire yo mwana nataka we abinyero kana abana na kande tekererwa ya mwana nakande no mato mwana oyo na nyor buri wa fistur mwana ka no mato na bakungu bakorra bosongo baya mwana fistur barwarite kacho tigeta biye ngana ngo basoerande omwana oyo amasoma yagako gendanse omwana yagara otikonyora abana igara nyayo ka godoro mutano omwana akoro mwana ngetse kabiri no maka serikali ni kanita wana ko ngayo menyete gaiga aye bakango soere amangana osara abana baiseke aetiro nechingaki kabe mongino mongaini orokereria enyaroka yago enchirago kina korende to baisa komasara Ndizi TV Obwansu bwomugusi omwanche omulirere nandi twarura somutimoko asensemo yende ya gatatu asitogo chiko kwanira amangana ya marketing gosenga oboni apwe cabbage emborobi gosanda kenga yera konyora oyo umuguri which cabbage echi yenda gosanga mona intu imeyo morobori Oboremi nobonda na boigo oendere gotutomera chi SMS wetira senambe yera se screen ya ogabo na boigo to base kweba gotobwatia ase mitandao ya itobuna Facebook Ndizi TV News na boigo gotonyora ase YouTube buna Ndizi TV News na boigo na bagotonyora Twitter @Ndizi TV News. Inyoro Oboremi bweli tukolia lero no Oboremi bwe cabbage ogotoerera na gotomanya igoro yo bosimeki obwiga. Oyo mito Simeon. Bona cabbage kire cyabeire ligomba. Kora totebyango utaraikero toeresere nganga ishigo chikoiru akero cyabeire cyakongire. Ano simeke kende gaiga mugondo kwawo. Kende yani geliga kompitine cabbage libaga kyarando cyo libaga nditigarte gatyali nene. Na ndubuna bagusito nalete kosimeke bituma no simeke chigende. Gosimeke to gosene chae suguma nerege kando kanda bukora to ereserango injeti ndigosimeka kende gatia negiga ko garanta ndigosimeka kende gatia nase ngenjo ntagete amagomba aya chinguru abwate nchiurana na kende libomba likine lioka eko garanse gosimeka tata gosene bituma osene chae nisimeke gatia one koura na nutrients na nelibomba
bono nje ngosimeka libomba lioka liriri aruro namana gosimeka egente kyao naende space abantu abanga gosimeka ebintu katia asenge ncho probably space yeta iyo yo gosimeka ebintu bono muntu utakasimeka ebintu bibire bitatu asasa amo lakini onyase karo bono nabo ogosimeka naende se kobetelingo muntu ngosimeka ore egento kati ogo space mono space ye bona bona yentigete ogotigende nake egere gento kende gesoe gati lakini nje tindiko korega senge njo ngotaka nyene libomba lioka likine libwate chinguru chiaye ewa ekero ligombe lyang'eire bono liabeire ligochikoba lyang'eire n'omuntu namanye sign oyo tamanyeti otanya korora amang'ana ye ligomba nanyare kumanya ekerere nke nanyare kunyimanyireria ene sukuma gose ne cabbage a difference na roro sukuma naboko yemanya ne libomba naboko limanya libomba eliko bomba na gyakora gurukuru libomba ne sukuma ne litoko ale sture awate bisabu bya ebire bono libomba lirori eliko ng'alio kaguru eliko ng'alio kali bomba anda naboko manyanga liabeire cabbage ye koira at most 3 months ikabono nyo kwasimeka 75 mono ngo chinaranga amatuko 75 paka 90 abuno ye cabbage kwamera bono ko kwasimekire rero at the end of 3 months naboko ligererio manya bone yabeire inchire chiko pa mapema yachaka kuwateka nuko ya montoro every time waligerelinga yeikire kugaranga nguchire kuwateka monyokie chiro keokoranga netagete duration inke yetike lakini ekero yabombire kabisa nabokumanya yabongire na at the end of 3 months chikabeche chintu atebete nganchire chisambuli ao na chisambuli echi aye gwatebi osimegete Gloria F1 anda ke sikabeche ri kumera nina na chiro chio chikongete chiri siko gali munyara ko totebi a difference na kichikorokana aseli gomba kera nchire ngora chiko babuna muchoro iga chinde chire round umuntu nanyara ko nonyara ko tebi a difference neriri difference nero nabokumanya ngeye Gloria nabokumanya ende Copenhagen nabokumanya yuata ba mochoro senge njere mochoro bono na Copenhagen ngotemere ero na begwateka oda ndongo te babalenga ere sweet than the echinde lakini kojerenda pakeche ikere na era ekorie kuna amaruire mono kojerenda bakocho yikie chiro ebwate gasi nyingi eya nero senge njere ndamereri nero stina boko jerenda lakini senge njere ndamereri kiye ikire chiro mondo turuja kumanya ngeye Copenhagen ne Gloria egento ko gara abantu tuachora buneje senge njoyo burendi ekorenda mereri na bekora mereri mugondo ageko gara abantu bunanje nachoreye kolende kerere mugondo gaiga buna chire mugondo gaiga omuntu nabakunyara kumanya a difference y'chikabeche kera ekorengana na mataya enere ko twara guchigoria twaru publish enga buna mataya bwato bo purple kurware nande nabokunyara kumanya gwetera se ebinte binge no mutwe size erieko head yemo na kiako bengana bono ntete kura kubolia nga chikabeche nchiro rokonyora chire karere purple liga anda kena kyo chimanyete naende kwanya gutwara kerengere ryo gutaka guchisimeka cabbage nere papo eri ne type ya nere erebo erekando yetenenerete eri tindabanga kuyesimeka esengencho echiro tindamanya matekerege nto togosimeka oikomanya so gokeira eri bantu bange mbaliko yetaka although abantu mbayetagete nane ngota bali ne lioko eri kunyare kana ngechiro nero nabo igosimeka ningiyere lakini bona sengenche chire taiyo bono analesho muntu osimeka sokoli lakini aso muntu bona chengo simeka ngire chiro naya monda alie engo simeke eri nero ningiya bagoteba ne liogera I think na bekali eliogo timatibiya na bera abeliogo lakini bono njengo njorete sengencho echiro ninyoro jesere naende echiro yaye na bake kerere chijire chinyinge nechibesa chikokea lakini echirero neroro bono kora tetebia ngo obuya bwe cabbage cabbage obuya bwaye number 1 ekoire metinye 3 togoye bwekani bituma bikoira metinye gose nerenga sino mwako mugima ne metinye 3 okoira ose gutaka gusimeka inaia naboko nyaro gwasimekire 3
in a year. Iga so muntu uri utati chibesa bwangu buye bwe cabbage na buobu in 3 months ando muntu bwata sanene na bugo simeka toda buna simeka tega iga na ande simeka sande tidinga le kurusi ali mbeke gente kiawo gaiga ali simeka bono buye bwe cabbage ne bwata ready market ekero chijire chinyinge ne chibesa chirabe chinke lakini e market yero nero obuno buyo butangani na no buye bwa kabira as much as you bolendi boro bonge nere raisi ko kurendeka tingo je bwekani totebe buna ebituma abantu abange bachi tusimeke ebituma njaye adrada nsimeke cabbage ngole bitume kunia yemo keko nsimeke ebituma bikolo go 9 months 9 months na simekire cabbage like twice na gore kunia yemo ga tingo kora kunia yemo igewe cabbage ne bwa ready market na ready market yo muntu na bago chapaka mugonda agure na bogo takobo goliro chironi buno muntu arataka ewa bona sensemo ya marketing asensemo yo bonia uno kwara tware experience yo gusibeke cabbage ya semia kibiri anda kena kiyo chikwanyora market y'abantu mbarabyo koni na bekenyoro gose no bwato muntu gocha oirano ne galia ya mulimo kora twerrango nande kero guchitwa ogo tukwaye na kikore na kiyo gutwe cabbage matabange mbale batamanyeti mbaga ne iri bayereseru na kie cabbage kwayegwa kora twereseranga cabbage ekero yabeire ogo tuwe gokwaye estemu ya nsene roko na chamara banse koje bwata iga kwa na system kwa yeture amatali akune tense ya maraba matanara akune tense ya maraba na roko rusioka ali akune tense ya maraba cabbage kwa beka sarabu ali asa chafu chombe chibegete ubi kwa beka sarabu ne market bono buna inche na bongo tara na aligie chiro na bonda endo yugis na bonda endo Homa Bay asema etenga nyeni nchikayo abone karombo ate liba gelio na nendire kere borete pi omuntu na bagocha baka mugondoga anda iga haki chinye ne sinjengo chakoira una bono already omuntu ochire mugondo ndabiri tinjiko na lionde lakini era bwatinga kiyo ngakichire rabe muntu dagocha bono igante ebinga ekora bwata kabesa kake njengelinga kiyo nyore ligori liroro kangete siringi ibe njengoliye echiro asengi bwetenga ekabechi yeye ne kali chibesa na aligie pick up na beka mafuta na Amagomba na iro nauni umuntu nanda njerenda na umuntu aracha baka mugondo ga kera baka mugondo ga iga agotebi nge cabbage egento ndatebi munde bwensi utati kuchikolema muntu tacha mugondo agotebi ngoneri cabbage achora cho munda bago chachora chore diaro chemo gogeti agotigire yende mugondo gabo bono muna gotigire yuende ekona gokea bakumunta acho gocha gotingi somoni chinyini chiagenda umuntu gocha komoteire chinyini chionse nakoire ewa akara to koligeria asensemo yo kwa gwe cabbage anda ke bunu kwate bango tingo butorore gwatige na kiege tukigeri kya gochinse anda kenge soboke kelinge gosoboka keri bono kia wundre keri anyandiki ali gosoboka anga bono na nchina atigire gosimeka na bonda bije gosoboka mbe kelinge gosoboka amatali ali akune tense ya maraba na rogo tigali igobuna keri ali age kune tense ya maraba matabu tense ya maraba nege tukinyane no kona chirali no watiga gali kwande cabbage ende na rogo watiga gali na soko beka na sarabu gerege ko ende chiro mondora ne chinyeni chingiya chitabwati bo chafu ewa nekero ko umatekero chikabichi chikwa manchikwa mirachonsi metwere ngana ne ekero gukora ekero guchiali tukerio gose umuntu achire kuoyu buna gwate abana bo umuntu aracha winegali ayengo korole sampling obeke kande chine metwe menene nemeke onerie bei kando gosoko ni kwa ujumla amo kwa ujumla uzo ebenene average aisa ko tebe nene 60 enken 30 bono chionsi na tono 50 inzugake eko baraisi yake tuchaka ko kora sampling nganda mutwira chinene ono ko nyora nchago cha ache ko migake ere na bera ra mufeve lakini nje chichigotikara mugondo gaige lakini ago tayari so muntu uri ora atake gusimeka umuntu agoche mugondo moigwana
kwa motebi chichonse bono buna njembura na uta inima nyetemete nere ngasi megetege nabo ngumanye chiro chinye ni chire chibesa gete iko gagocha nabo manyete besa ngo motebi nere nabara aligereri na baro bali aba onimba manyete nere nabara aligereri nere abeke besa gete kero tu igwanane lyo nabo ngumutigera kegusinya ndigie gali ingire chiro yes akara ndigereti buna bona chikabe chao chire mugondo gaiga indo chechinde kabisa chiabeke rito lichieto chiangire ku chaiga lakini nchire ndo choko buganga mbono chiabekiru nakie kunyarekana nabekunyalekana ali esere nabekunyalekana ali karo yarwete nasiri njarenge nkake njamigirake ase nasiri ono kagacha karagake but at the end of 3 months chionsi chikarenganire a difference iko chikopa eye ko chikobumba akakake neri ko chikobumba linene nakike kogere eli mugwata balire linene alindelike nakukalia kwaka kekabumbe tamata yoroche ngana makake lakini ali at the end of 3 months richi abere chionsi chikabumbe tese wono abuno mwali bu murubuli yoito naniko gwakira ngambu ya muno asogo twachinza chiao twatalire bakamugondo kwao gaiga twanyere ko tugusanga na kwimanya mangi mbuya muno sana wikinga kiende na ndizo citugutarire na ndande yake ekerora kore oburimi bundu bwao biawa omwanche omurigereria no manyete nga cabbage nero okwa jazi yani cabbage anene monekero konyorekero cyumurakera cinge ninko bare ciranda ke buna lira bali tulia gusigaiga twaye nyora twensi twangere koligie gentu gikoro kubune cabbage anna mono ekerego cikoba January ngorra muri buna bagusiba itu tugucanika nge cabbage nero tukulia omungaki ya January igo bono kwamanyire nande gwesomiri bune cabbage gusimekwa nainde obole ndieta kire asomugondo naye kora liri bwesomie nabo gusimeke cabbage na elinde lio obe buno muri mitu bweli tukulia ro Simeon okoro boli myo bwe cabbage kwekinga kiende na tunyara ko tugusanga amange igoro yo murobeli obobole minobonda ndocenege tokende kyao tunyara ko tugosomia na ugosemia amange nande buna botambe yo kubaletera umurobeli yo iga nigo ngoro kwa Mildred Momanyi. Yabu television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eryobwikere abarigeriya kuruchi county sana na ibire echuchi ya sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryoto